Prezidente Komisaun A hateten proposta lei kona-ba rekrutamentu majistradu no defensór públiku husi estranjeiru nesesáriu hodi fó justisa ba povu. Hafoin audiénsia ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa iha kuarta ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo Santos hateten, nia la konkorda ho proposta lei númeru 15/sesta segunda A, alterasaun dahuluk lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, kona-ba rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku la'ós timoroan, hodi bele ezerse funsaun plenu hanesan juís, prokuradór, defensór iha tribunál, tanba tau kauza ba soberania Timor-Leste no diskriminasaun sidadaun ba timoroan. Maibé Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Patrocínio Fernandes hateten, governu iha obrigasaun atu buka alternativa liuhusi introdús lei sira-ne'e hodi fó justisa ba povu. Sin, la konkorda, la konkorda ne'e, ema ida ne'e hanoin, ema barak bele la konkorda, mas ne'e, bele la konkorda. Maibé alternativas polítikas ne'ebé ita presiza introdús para fó solusaun, ita tenke kontinua la'o. Ita-boot sira, loroloron, komunidade, ita hotu rona katak, ai, iha tribunais, prosesus barak mak pendente, labele halo julgamentu, buat sira-ne'e hotu, loos ka lae? Sé mak presiza justisa ne'e? Povu, to? La'ós juís sira, la'ós prezidente tribunál. Ema ida. Maibé, povu presiza justisa. Loroloron iha problema, presiza juís sira ninia asisténsia atu fó justisa ba povu ne'e. I Estadu, liuliu governu, iha obrigasaun atu buka alternativa, liuhusi introdús lei sira-ne'e, para bele fó solusaun. Ita halo ona, rona ona debate, iha deputadu sira, orsida tama iha plenária, mak sei plenária, mak sei deside. Juís atu hira, na'in hira, agora atu fó alternativa ba lei. Juís menus hira, tribunál, prezidente Tribunál Rekursu mak hatene. Prezidente do Conselho Magistratura Judicial, nia mak hatene. Nia mak hatene, tanba nia mak jestór, nia mak hatene. Agora juís iha ka lae? Tanba sira dehan katak juís la iha, prosesu la iha, ne'e maka Estadu, liuliu governu, iha obrigasaun buka solusaun, tanba ne'e kompeténsia governu nian. Iha sorin seluk, Vise-Ministru Asuntus Parlamentares Adérito Hugo hateten, rejime kontratasaun ba Prokuradór-Jerál, Defensór Públiku no juís sira husi estranjeiru nafatin nesesita, tanba nonu governu tau atensaun sériu ba investimentu setór justisa nian to'o mandatu remata. Ne'e refleta pontu situasaun ida katak nonu governu tau sériu ba investimentu iha setór justisa ninian durante mandatu até 2028, para ita haree nafatin katak dezempeñu setór justisa nian nia bele atinje nivel ida satisfasaun. Mas agora ita sei iha nivel ida katak konkorda ka la konkorda, públiku sei lamenta nafatin ba prosesu sira pendente tinan barak, kazu simples oan ida mós hein to'o tinan 4, tinan 5, balu to'o tinan 10. Entaun, ida-ne'e mak realidade. Konkorda ou la konkorda, pontu situasaun ida dezempeñu iha setór ne'e mak ida-ne'e hela. Tenke esforsu nafatin, governu haree katak tenke reforma justisa atu fó resposta ba pontu situasaun ne'ebé ke ema hotu hatene, saida mak ita-nia dezenvolvimentu setór justisa nian perante 20 e tal anos. Lembra katak antes ne'e bankada Fretilin kritika proposta lei rekrutamentu majistradu no defensór públiku, tanba fó impaktu negativu ba funsionamentu sistema judisiál iha rai-laran. Simão Ximenes, Marito da Costa, GMN.